Arkoi niphai 23 arni, 1929 aphong Netaji Subhas Chandra Bose mahang kethek arni pen pachetonsi Diphu Railway Colony Ward number 1 along kedo pathu aklam along mumar atum aphan pangrumsi pathu parongro asai kedeng. Adap porphai 11 apor pen kepangchengpon pathu parongro along chengche aphrang Diphu Ward number 1 Ward Commissioner Haradha Ghosh pen Netaji Subhas Chandra Bose aphan milur kekai japonsi mumar lapen kachetong arat atum antame milur chekaipon rinti. Bangso aphi mumar atum aphan pathu parongro pangchengponlo. Pherangke athengno Ward Commissioner Haradha Ghosh pen kepachini ke 1929 aphong Netaji Subhas Chandra Bose mahang kethek arni pen pachetonsi mumar atum aphan pathu parongro ajaimek pangchengponlo. Arkoi niphai 23 arni pen pangchengsi niphai 26 Republic Day arni an pejutponpo. Bangso ajaimek along mumar atum aphan kepathu kachepate along kehai atum an aphan trophy lapen tangka tame pi pajirponji lapen kepadusi arni mate Republic Day arni pen pachetonsi cricket kepathu tame padoponpo. Lapen labangso arni aluhi aman peng pen Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchopi aphan chophap padoponlo puta pachinipon. Rai Colony Ward number 1 keparlo along kadokave bang 600 an amonit aphai do puta pachinipon. Lapen labangso kepathu parongro along Ward Commissioner mate Ward number 1 keparlo angkang amumar atum aphansi pathikpon puta pachinipon. উপলক্ষে প্ৰত্যেক বছৰ আমি আমাৰ কলনীৰ সৰু সৰু কেঁচুৱা বাচ্চা আৰু মহিলাসকলৰ মাজত এটা খেল ধেমালি, খেল এটা এৰেঞ্জ কৰোঁ, আয়োজন কৰোঁ। এইবাৰো আমি তেনেকুৱা 26 ৰিপাব্লিক ডে, আমাৰ এই গণতন্ত্ৰ দিৱস উপলক্ষে আমি এটা খেল এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। আজিৰ পৰা অৰ্থাৎ নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৰ বাৰ্থডেৰ পৰা 23rd জানুৱাৰীৰ পৰা আমি এই খেলটো এৰেঞ্জ কৰিছোঁ, 26লৈকে চলিব। এইবাৰৰ খেলত আমি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। এটা 26 জানুৱাৰীত আমাৰ ক্ৰিকেট টুৰ্ণামেণ্ট আছে, একদিনতে আমি খতম কৰিম। আৰু মহিলাৰ ভিতৰত মিউজিকেল চেয়াৰ আছে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ খেল ধেমালি আমি এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। ব্লাইণ্ড আই আছে আৰু সৰু বাচ্চাবিলাকৰ 100 মিটাৰ দৌৰ আজিৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব, 200 মিটাৰ দৌৰ, 300 মিটাৰ দৌৰ, এনেকুৱা ধৰণৰ আমি গৈ থাকিম। ক্লাছ 1ৰ পৰা 4, 5ৰ পৰা 8লৈকে, 8ৰ পৰা এবাভ, এনেকুৱা ধৰণৰ আমি দুই তিনিটা পৰ্যায়, A group, B group, C group আছে। এইটো আমি এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। আজি 23ৰ পৰা 26লৈকে চলিব আৰু 26 তাৰিখে গধূলা আমি গ'জ as you like আৰু আপোনাৰ ক্ৰিকেট টুৰ্ণামেণ্ট, এইবিলাকৰ শেষ হোৱাৰ পিছত আমি prize distribution Karim. News report, Karbi Anglong Live.